Kuru öksürüğü aniden kesecek herhangi bir şey yoktur. Kuru öksürüğün nedeni neyse aslında onun tedavi edilmesi gerekir. Kuru öksürük çoğu zaman alerjik bir bronşit olabilir veya bir astım belirtisi olabilir. Kuru öksürüğü susturmaya çalışmak başarısızlıkla sonuçlanır. Çünkü öksürüğün nedenini tedavi etmek gerekir. Kuru öksürük astımdan oluyorsa astımın tedavisini yapmak gerekir. Sinüzitten oluyorsa sinüzitin tedavisini yapmak gerekir. Veya bir viral enfeksiyon çocuk geçirmiştir. Arkasından nefes boruları hassas kalmıştır ve durmaksızın kriz halinde öksürüyor olabilir. Bazı çocukların fark etmeden nefes borularına yabancı cisim kaçmıştır. O yabancı cisim nefes borusunu devamlı uyarıyordur ve çocuk onu çıkaramadığı için orada meydana gelen tahriş, gıdıklanma hissiyle öksürük refleksi uyarılıyordur. Dolayısıyla bu nedenlerden herhangi birinin olduğunu anladıktan sonra öksürük aniden kesilebilir. Farz edin çocuğun nefes borusunda bir şey kaçtı. Siz onu aniden bir şurupla kesmek istiyorsunuz. Yani öksürüğün sesini kesmek istiyorsunuz. Çocuğu düzeltmek istemiyorsunuz. Öksürük imdat sinyalidir. Bir problem olduğunu göstermek için vücudun kullandığı bir mekanizmadır. Onu doğru duyun ve onu tedavi edin. Öksürüğün sesini kesmek yeterli değildir. Öksürük tek başına bir hastalık değildir. Öksürük bir hastalığın belirtisidir. Dolayısıyla hastalığın belirtisini kesmek için hastalığın tedavisi gereklidir.